Ultimo dianan aki tabata tin biento fuerte, mata, stof y laman tabata mas bruto cu normal. Meteo Aruba ta e unico departamento cu ta midi biento, temporada di awacero y temperatura di e isla. E biento bin principalmente door di un extension di presion atmosferico riba mar Atlantico combina cu e presion atmosferico abou banda di pais Colombia. Entonces esey ta haci e gradiente di biento of e diferencia di presion atmosferico riba superficie grandi. Anto ora esey ta e caso bo ta haña cu bientonan ta basta fuerte. Awor tin di bisa cu e biento ta ta mas fuerte cu lo normal si. Awe nos ta registra te cu awe mainta 39 nudo maximo cu ta mas alto cu normal. I ayer ta ta tin te 41 nudo. I bo bai bek den klimatologia bo ta wak ku bo por bisa for di dia 29 kaba di aprel ta tin bientonan fuerte ariba 39 nudo. Dus nos tin par dia ku biento fuerte i fuera ku e ráfaga ta fuerte averahenan tambe ta mas alto ku normal. Dus e wind average. Dus esei ta pone ku ta dianan ku biento duru. O pa colmo, door di e situacion manera cu e weer ta ubica, el a trece stof di Sahara tambe den nos vecindario cu ta reduci e visibilidad y ta pone cielo musa hopi grijs cu manera por tin tempo rond pero no tin nada, ta gewoon stof Sahara ta cu ta reduci e visibilidad. Aruba normalmente ta conoci di tin biento fuerte, pero kico ta categorisa como fuerte? E biento fuerte ta ora ta mas ku e averahe. Averahe aktualmente ta kore un 30 nudo máksimo pa bientonan, dus averahe fuerte ta yega te 30, anto e averahe mes ta kore ongeveer un diesinku. Dus bo ta wak ku ultimo tempu nos a tin averahe nèt 20 i máksimo na averahe Total ta yega te kasi di un 36 nudo, dus mas halto ku e averahenan te ora nos papia biento fuerte. Awetando e proyekshonnan di e modelonan atmosferiko ta indiká ku e biento ta keda moderá pa fuerte e dianan aki foral awe, anto mayan otro mayan e ta e ta mengua pero e ta keda nèt un tiki ariba e normal di e luna di mei. Pero ta bo por bisa e ta kuminsá bai bèk un tiki mas pa buska yega e normal di mei pero e ta keda nèt un dos nudo ariba e normal. Esaki ta bin prinsipalmente dor di un sistema di preshon atmosfériko ku bo por bisa ta bai ta formando oost di Florida i ta hala bai pa e parti kontinente merikano den e parti zuidoost di Merka, Carolinas ku Georgia. Dus esei ta yuda kibra e hoog un tiki. E situashon di Sahara no ta e motibo ku Aruba tin un kantidat fuerte di biento na e momentonan aki. E Sahara ta e stof di Sahara nos tin, dus e biento ta ta separa, dus e biento ta bin dor di kondishonnan den mar Atlantiko ku tambe ta yuda trese stof for di Afrika, pero e stof di Sahara ta separa di esei. O tin mas bia ku nos haña den lunanan di mei, ku yüni, ku yüli stof di Sahara. Hopi bia stof di Sahara ta kore trae ola tropikalnan, dus bo ta haña un ola tropikal ta pasa stof di Sahara su tras. Aktualmente esei no ta e kaso, ta gewoon Kondishonnan den Atlantiko ta faborabel pa koi e stof fo'i Afrika, mandero nos tin kondishonnan riba Afrika ta faborabel pa lanta stof tambe haltu, anto ora ta pasa dor di mar Atlantiko. Manera bo menshoná e stof Sahara tin su efekto bera, dor ku e sielo ta grijs, manera skur tin hende ta bira depresivo, tin kamindanan ku si stof ta baha bo por haña ku tin asta hende ku ta sufri alergia ta haña alergia i tin hende ku tin asma ta haña problema. Pero pa ègt bo midi ku si stòf ta bate na superfisie, bo mester di un aparato pa midi esei i esei nos no tin na Aruba. Pa ATV Canal 15, ami ta Farah Boekhout. E konseho di medio ta keda pa paga bon tinu si ta subi lamá òf si ta hasi trabou riba dak di kas. E no ta konsehabel.